Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n Bendemma ara d-yawin ɣef inurar n temdint n Tizi Uzzu, ideg i tetturar la JSK, ideg ara turar imahat ar zdat terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ad d-awin ladɣa ɣef uheggi-nsen, annar umenzu n Nuvember d aɛiwed i s-ttɛawaden, ma d annar n Buxalfa d lebni tbennun, mazal iɛeṭṭel acḥal iseggasen ayagi tura. Ad nebdu s ttṣawer i d-wwiɣ s ttawil n télécabine di ass-akini, n wass n lḥedd 24 yulyu 2022, di tṣebḥit, ddiɣ di télécabine, bɣiɣ ad waliɣ ɣer wanda yessaweḍ uheggi n unnar-akini umenzu n Nuvember, wanda yewweḍ leqdic, acḥal ayagi tella-d lhedra fell-as. Newwi-yawen-id yakan uqbel ttṣawer, ad nɛiwed ad tent-id-nwali, u ad nwali ass-agi d acu i yellan deg-s. Donc, qqimet-d yid-neɣ, ad nebdu akkagi, ihi, annar umenzu n Nuvember akka d-yettbin dakini, mazal yettkemmil uheggi n lebni-ines, neɣ uɛiwed-ines surtout, d aɛiwed, mačči d lebni, ad d-qeɛdeɣ kan tteswira-yakini. Donc, akka tettwalim, iban-d yiwet tama-ina tayeffust, neɣ la droite, yettbin-d kra am akkenni sersen tafezza deg-s, donc mazal ur ifuk ara, d acu, wwin-d akkit ttawilat ara sersen, d ayen imi qqaren la gomme, akkit heggan-tt-id deg umkan-ina, donc, mazal ur ifuk ara, mazal les bois ur ten-rran ara, tikkelt iɛeddan nerza-d dima di télécabine, newwi-d ttṣawra akini i d-tettwalim dakini, niqal trasin même le centre, trasin akkit, taggara, tama-nni tazelmaḍt, iban-d belli ad tt-ttɛawaden, donc mazal ur ifuk ara unnar umenzu n Nuvember, mazal tama-yakini tayeffust i d-tettwalim, anda i d-yettbin am tefza, tigi d ttṣawer n wass-akini. Voilà, donc, bɣiɣ ad ken-id-xebbreɣ ɣer wanda yessaweḍ leqdic. Nwala il y a un tableau d'affichage, meɛna kan akken d aberkan kan ay seg i t-sbedden, mazal ar zdat, mazal leqdic, mbeɛd ad ikemmel. Donc, waki d awal i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini, s la vidéo-yakini i d-wwiɣ, s ttawil n télécabine, muqlet kan amek i d-yettbin sbiṭar n temdint n Tizi Uzzu, CHU asdawan Muḥemmed Nadir, d abrid, télécabine-agi tettawi ɣer Medduḥa, bien sûr. Voilà, ma d, anef-ak s ttṣawra-kini akkagi, umbeɛd ad nkemmel ɣef unnar n Buxalfa. Nuɣal tura ɣer unnar n Buxalfa. Ffɣent-d ttṣawra ass-akini di tamiwin yemxalafen n les réseaux sociaux, ladɣa ṛṛadyu n Tizi Uzzu, i d-yewwin akken belli yerza-d weɣlif n lebni akked tmezduɣin ɣer daki, ɣer temdint n Tizi Uzzu, anda yerza ɣer unnar n Buxalfa. D annar anda yumer bac ad ɛejlen tilufa n ukemmel-ines, tikkelt-akini d ayen yeɛnan daxel n unnar, d ayen yeɛnan surtout ikersiyen ara sersen daxel i les supporters, akk diɣen uqbel ad d-yili, bien sûr, ayen yeɛnan amkan i ara tturaren, annar akk-ya s yiman-is anda ara tturaren yimsebɣiyen neɣ les supporters ara d-irezzun ɣer unnar-akini n Buxalfa. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ s kra n ttṣawer n temdint n Tizi Uzzu i d-wwiɣ di tṣebḥit-akini, kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi, ayen yeɛnan inurar-akini, ayen yeɛnan diɣen leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Bien sûr, ad d-iniɣ kan belli terbaɛt ilmeẓyen n Adrar n Leqbayel tfuk leqdic-ines di Ɛin Benyan, tura tettheggi bac ad terzu ad texdem yiwen n stage di Tunes, di Ḥemmam Burgiba. Ad nuɣal akk s wayakini, i tedwilin ara d-nawi ar zdat, bien sûr, ar zdat. Kul ma yella-d kra, ad t-id-nawi, ama d les recrutements, ama d aheggi, ama d ayen nniḍen. Abonniwet ɣer Kabylie News Télévision, u diɣen fettikwet les commentaires-nwen, inwet-d d acu i tettwalim, ma nwala kra les commentaires yesɛan azal lɛali, bien sûr, ad t-id-nawi, ad nehder fell-as. Tanemmirt-nwen, ar tufat.